Sanibonani molweni ndiyamkela kweSSTV ngesixhosa. Usibongile ke ubreak kwalo kiss ke ethi akazikwazi yena ukuyenza yonke lento ngoba bazolahlekelwa yiyo yonke into and ke ngoku okubhlungu kuba yonke izawulahleka ngenxa yegama lakhe. Ukwenzo ke uthe akanamsebenzi nayo yonke loo nto yena but ufuna usibongile. Usibongile uthe ke bubudenge obo wena ubuthe uthando liyavikela kodwa ngoku wenza njani? Awundivikeli mos, ndizolahlekelwa yiyo yonke into and asikwazi uthathe uthando lwethu silwakhe phezu kwemizi ewileyo and yena akafuni ukuba ila type yomuntu ekufuneka kuthiwa ukuya kwakhethwa yena. And empilweni uthe ke kufuneka bavume uba kukhona izinto abangeke bakwazi ukuzifumana. Kwenza umbuzile uba uthetha ukuthini ke ngoku. Sibongile uthe ngeke akwazi ukuqhubeka nale into yena uye wamshiya eme apho ke. Ukwenzo ubuyele ePenthouse apho afikele khona kuNomalanga nabakhaphi bakhe bemthulisa uyalila usisi. Ubacelile ke uba bamshiye nokwenzo ngoba ukwenza unento eninzi afuneka echazile. Kwenzo ke wabe sesitsho into ba no kunento efanele amxelele yona bekumeba kudala wamxelela yona angazange ade amxelele. Nomalanga ubuze engekagqibi bake ngubani lo muntu wenze into ba undishiye kwialtar kwenza undihlaze kangaka. Kwenza bengeyaphendula ke wabe sebuza uba ngusibongile. Kwenza uthe esathula wabe sithi egqibeleni ke akasamfili uNomalanga. Wabe ekhala kuNomalanga ke ethi undishiye kwialtar kodwa uzondigqibezela endlini. So ikhekwe zakhe ke into ba egqibeleni ke ngusibongile ke lo uthandwa ngokwenzo. Uneli akalili bethu nakalili uyagixa ugixela ukwenzo. Ube nayo ndithi ifoto ayifake kwincwadi endibona ke incwadi adiarize kuyo. Wayithatha lo ncwadi leyo nelo foto ekrazilo wayijula pha. Uthe ke futhi sezihlelele kwapha kwaDlamini wafika wenzeni ebhize lo nto ifixo zayembuza wenzeni kwenzekeni kanti. Watsho ke into ba hayi umngani wami undithathele indoda. Hayi ke wenzeni bese sithi suzihlupha ngomuntu ongenzeka kuba njengangoku kuyakhala wena bona bahlele esifubeni komnye nomnye ngoku bayeke benze lonto yabo. Wena maninzi gqitha amadoda wamcebisa ke nge-dating app uthe nje funeka angene pha uzayifumana indoda emfaneleyo. Uvelephi yena uzamile ke uconvince uSipho into ba mababe right naye uSipho bengafuni kwanti imdibanisa noVelephi. Velephi uvele wathenga amatikiti ke ethi ngawe concert ka DJ othile amthanda kakhulu ke uSipho. Wabe sesithi nanga amatikiti masihambe. Ube sithi ke ngomfana sohamba kanjani khona basiyapha uthi ke imoto ikhona. Imoto yakhe iwele kuye lelifa lakhe le kaZakes. So uSipho benayo lanto ithi njani kuba ndizaphinde ndikhwele emotweni yomuntu endimaziyo uba ebenileqa le moto endihlukumeza ngayo. Wamtshintsha ingqondo ke sana uVelephi esithi no into esayenza sawudlala iDJ la sawudlala le USB yakho apha endleleni and okwesibini sizaphinde sidibana la DJ umthandayo sicheck into ba akanakwazi uyimamela iUSB yakho because kwamatikiti ngawe VIPs. So uSipho uvumile ke into ba kuzoyiwa ngenxa into ba enethemba lokuba uzohook up nalo DJ. Ukwenzo ude wazincama ke wagoduka waya kowabo ebazalini apho afike khona uNjengaye emjamele emxelele ukuba kuninzi ke indoda into efuneka uyichazile esilindile apha. Kwenzo ke uphindile watsho uba inhliziyo yakhe komnye umuntu wabuza uphetheni ngubani lowo muntu lowo. Wathi ngusibongile. Hey kwavele kwabanda endlini. Uvusi bekuthi makathwale izandla enhloko ubekukubi nje bazalini kuvele kwathi cwaka wabaxelela ke santo ba usibongile ndiyamthanda. Yavalwa ke umkhosana. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.